Omwancho muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV nchensara Nyarangi Ontita. Tena batambe Brian Sagini Isena. Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikugu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngoripota liene gatasani Ndizi TV kurwa gaiga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Obolemi nobonda numuru buryo bw'wesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kenyengima kwimokerera iguru. Obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwa Gusii. Twabere togotara imeyorogongo rwa Gusii, twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balya Gusii. Chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi. Omwancho muligereria konyezatara ndo mutimo kontwa gotebingo chotono yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege. Omwancho muligereria bono tiganda koira mpaka asitogwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke. Bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe kutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu. Toba sego obolemi nobonda kire Jumatato ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne Chinsa Isano na Ibere nechidegeka 15. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurochi county Isano na Ibere echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti Isano na Ibere inya isato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo eliotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisime ase namba enoti Isano na Ibere eyemo kianda inye Isano enoti inye Isano nemo. Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed.
ine nubwatu muchando bwa maiso gose numanye tondo bwatu muchando bunoyo enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigekurupo karali bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini chekerero echukobara enyomba yogo koleru kubara gose theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigoro mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabaruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyagitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena ku Kisii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukyanda kyanda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kyanda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mu marakabere kyanda isato. Kisii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county Isano na Ibere echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti Isano na Ibere inya isato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Mugasomio manchu murigereria na kwariganiria semesa ya mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere egeren kumanyenga na raria yagendrete kokoreka imena isiko yorgongo rwa Gusii asenjira yobwenge gendera gutubwatia gwetera senjira ya mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News asensemo ya YouTube korengia bune Jumapili yago negendrete kukwirabya ekero kiri kitariki 13 omutinyo gatatu omwaka w'ekiri w'ibere na 2022 na iranire asegeke kekerebosyo egeren kumanyenga na raria ya gose na kwariganirie Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita nulia tokubwatira na komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta tigatoya chake korwase county ya Kisii abwa saba menyi korwase nsemo ya Nyakegugi igotuka imeya Itumbe e constituency ya Bobasi nigobono babulria barai babo kubaroseria egetacho kya Nyakegugi ekibono keruchi gukama egento korengana na barabo batebirubuna nigogo ichurira kwa bantu kogendrete asensemo yegetachekyo asebabulria barai babo kubaroseria Ago na mutumete mambia ke chinsa cia mambia ache kuia mache na aganyire sana paka na aganywire na bwatiri ngora nche korora nga kigose yaba na nyorire nga macha ya iga gocha macha ra makesana na aragutumeka ase chiduka Itumbe
nara gutumika ase kanisa na nara gutumika ase skuru yezo ya Bishop Mugendi na Nyakigogi primary na abantu bono kurwa ese kenyore community gaiga amacha ya naroba gutumika amacha ya niga arenge amacha arenga mange chingaki kya magega na okoroisi kwa amacha ya iga okororekana nga ngutakire na ende koiranererwe erigerenga ari asa amacha gosoka kurwa korora nga atichire amacha ya iga abarayi abange bachire bagoteba nga kende iga ndosi amacha ya iga twabaire chikura chintunda chinyinge chingaki chinyinge korosi amacha ya lakini tararoseka na tararosiwa chinsa chinyinge ni chigotumeka roche gaiga oisekorora buya munabone ibuji bichire gaiga kibuye kama goichora gege kuirenga kientambe igonga omonto yomoko bucha nyocha ne bibuji bitatu mpaka gekwira chingaki na chingaki chinge chigosareka roche gaiga nyondi amacha arosiri aroisiwe agocha bwangu buyega ibitacho birega ali ngo bire bitacho ange bitano nenga kiyamage bitacho byonsi amache ni gagachire igonga twaye ngocha konyoro muroberio amacha ali aragenda amalia atuboru arusiwe chabu esikenyo ya tichira ali samacha gosoka guruchinsoko chitichoru eligerenga amacha yega anyale gutubwenera amacha yega anyale gutuka sobonge tunyale gutumeka mwana kinyoro Nyakigogi watandike monona amacha ya chingaki chintambe ono kuna nakaleta tebu byane bitano kuru chinsa ikomi chamambi tinabu jambo nondo chengo chikosoanchi kubucha kitokonye twatandikire toroseri amacha ya torosen na ntokonye Abarai korwa sensemo ya Muchungoi egotoka ime ya Baringo South nigo bono babulire serikali nene weterase wizara y'obulendi bwaime gekorawa na Dr. Fred Matiang'i kwenekia bunankubeka bale obulendi sensemeyo aya nigagocha magega yabo bisakorwa sekyombe ya GSU ko goitwa bweli tukoria ijuma mobaso abwase batatu batigerwe chingoma chintindi nekero yo mobo anyara ko bakagosiria obugima nigo baigo baikeranete asamatanga asensemeyo ya Baringo abwase abantu gwetania batano nomo banyara ko baba kwenwa abo banyara ko baba goitwa na babegwa korwa sensemeyo. Ni shida ambayo inataka kuleta sisi pamoja tukiwa serikali yote mbili na viongozi wote wa Baringo tushikane pamoja tutatue hii shida ya insecurity. Kisha kwamba watoto wote ambao wanaenda secondary wa jamii haya hawa na wale ambao wako na shida pia hapa wapewe bursaries bila kulipa kwa miaka 4 ambayo itakuja wakati wako shuleni. RC amekuwa hapa, county commissioner amekuwa hapa, lakini umesikia tena wameua inspector yako ya polisi. So these are not ordinary criminals, Mr. Mokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto amanaba bwatani baye korwa soboma bwa Kenya Kwanza Alliance nigo bairete campaign chiabo goikase county ya Meru ne county ya Tharaka Nithi abwase bono babulete abamenyi komosira na guchaka mwali baga ko bumurai yo gatano bwense ya Kenya nigo baigo engana ya boda boda etatu getumagega ase omusangerekano yo wenyore county ya Meru eyokora wana kiraitu murunge niganyara ko bakagoswa asaba mabwazimio la umoja amonomo waziri bw'oburemi Peter Munya abamwa komoko boko omorai w'ekyama kya ODM Raila Odinga. Kuja hapa siku ya leo ili Wakenya wote wajue ya kwamba sisi wa Meru tumeamua na tumejipanga na pale tunaelekea kwa kiti cha urais ni William Samoei Ruto. Kweli ama kweli? Sisi wa Meru tuko na akili na sisi tutaenda kwa William Ruto. Boda industry produces $1 billion shillings every day. You cannot in your rightful mind say the boda industry is a criminal industry. It is not, and we will not accept because it feeds many families in the Republic of Kenya. Ninchi kwenekia ninchi gukura esegi yobukurumi chinga kindairo burai imense ya Kenya ayo na mangana yo monogari bwe bunge Justin Muturi uyobo igoro morai bwe kiama ya Democratic Party ayakwanete chinga keikeranita se county ya Murang'a nigatebete buna ense ya Kenya nigo yasinyiru gusuka motwe asengenjo yobo ibi nonyena mariogo ase chinyagitari ase kurenda alieteira na chokwenekia buna magenderero aikiranire asense to ya Kenya Onyaba Kenya baguchaka mwali baga na kuirubura ibwense.
Madawa mmesema hapa kwa hospitalini. Hospitali, mazahanati, dispensary ni kwa sababu ya ufisadi tu, hakuna kitu kingine. Wale wafanyikazi wa serikali, na nimefurahia vile gavana wa Iraq amesema, ni lazima tujiulize kwa nini tuna train health workers hapa Kenya. Kiwa wagonjwa hao wanatafutiwa matibabu ng'ambo. Na wewe ukiwa wewe si Mkenya, wewe pia unalipa kodi kama vile mimi nalipa. Tusiambiwe kwamba chama chetu ati ni cha ukabila. Hapana ukabila. Oyo kabeire omubunge we constituency ya Embakasi South Serieta Irshad Sumra nigobona yebolire serikali nene wanchira kuirania obonia bwechichuma chimanyekarete buna scrap echichanyara chigotuguterware amatuko aherire amake amono murai bwenso muske Uhuru Kenyatta korengana na Sumra nigatebire buna wetania abakenya gusaba onchoreria chimilioni 2 nigobona bagendrete guchandeka chinge cyubugima bagenderere gukora imense ya Kenya korengana nere nigatebire buna bonchoreria abo nigo basabira mabera anigatebire tari bonsi barabaibi asoko iba chichumecho nigobono aboliro murai bwense kwenekia bunankoiraniare gosengokea niare ebitango igoro yobonia abwechichuma. Nataka kueleza serikali, mimi ni Secretary General wa Scrap Association. Watu wa scrap milioni 2 wamefungiwa kazi ya scrap miezi 2 sasa. Kuna wamama wanakulia hiyo, wanalisha watoto, wanapeleka school fees. Kuna watu wamechukua maloni, viwanda za scrap. Watu hawako kazi, viwanda zimechukua loan. Ningeomba Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali Rais Uhuru Kenyatta na Matiangi. Mimi najua hiyo kitu imebaki kwa Matiangi, regulation tutatengeneza. Miezi 2 ni muda nyingi kwa maskini. Mfungue kazi ya scrap. Bana Matiangi, kwa niaba ya scrap dealers wote, watu milioni 2. Hii ni legacy, utawacha miezi 2 watu wamevumilia. Sasa kuna watu, hata leo nimesikia Nakuru kuna mtu mmoja amenyonga shauri ya madeni. Tafadhali vile unaangalia bodaboda, muangalie watu wa scrap tafadhali. Matiangi, Betty Maina, nimeongea sana na wakina Kanini Kega, tumeongea na rais, tumetakia barua rais, please. Hebu hiyo kazi ya scrap ifunguliwe wiki ijayo. Tutafuata nidhamu. Sio watu wa scrap wote ni waizi. Kuna wale watu katika milioni 2 hutakosa watu 4-5, lakini sisi wenyewe kama watu wa scrap tutawashika. Kazi ya scrap na washikia mkono 2. Mugavana we county ya Nandi Stephen Sang nigabolire abanyanyimbo bali bagwikiranio guchika gukora ubunyabi asaba na bodaboda ime ya Kenya kwororobya ebitango korengana na Sang nigatebire buna bana bodaboda talibonsi bakwibwatirania sebikoro by'obusalia bunakirigia korekana asensemo ya Forest Road ime mucho Nairobi nigo bayigabolire serikali korusia aroro ebitango ebyo ase atebire buna eyo nenchire ya moyo guchanda bana bodaboda abo asabange babo bakwerigeria engere yabo ya kiralituko. Indiscriminate harassment of young people in bodaboda business across the country. That is not right for this nation. Let us be honest with ourselves. Deal with the criminals as criminals, but let us not criminalize the bodaboda industry for the sake of dealing. And I have directed that we will not allow that harassment to continue. We will stand with the bodaboda industry as long as they follow the law. And when we introduce new regulations, it is only fair that you provide a framework to allow the young people to be able to meet those regulations. It is unfair for you to introduce regulations today and expect compliance immediately. It is not fair. Nara yo mwanju murigereria sebono kurinde na inde tumirana chikoraga chinsa 10 chabano magoroba njigo kumanya ayo amana yanda mange asenchira yo bwenge biamano koira ebiro byago gutobwatia gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News asensemo ya Twitter na boigo ko tuligereria gwetera sensemo ya YouTube gwakangambia mona sibali bonstwa bwatiranire kwenekya buno murobiryo yoiga ogocheire asenchira ya bene oyo tobwatirana komo asensemo yebimanyererio nigakorwa Joshua Auta na inje nigonkorokwa Nyarangi Ontita.
Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi.